Norokno lamsogo Langmani Kothoma YouTube channel o. Norokno ang tini kaisa koklop sawi khwna rinai. Norok khwnai tongdi puilani simi paithak jora. Sakmang naithokno sinani kwlai. Sakmang naithokno sininani kwlai. Bwkhani naithokno sininani tugo. Bwkhani naithokno siniwi mainani baksaba mokolni muktwi yornani nango. Khorang kwtwino khwnawi khapang khakchangma mano. Khorang kwtwini mayao kwlaiwi sakmang nukyawi poito wngwibo khao hamjakma habo. Mokolni naithokno nugwi khao hamjakma habwi bwkhani naithokno siniyani keboba kha riwi paithago birman mano. Rutuk rutugwi ang nono thaksukha. Nwng ba